am deimlad braf sydd yna yn y prif lofft. Lot o ola'n dod i fewn, a wedyn da ni'n gweld y gwyrddlas yma. Maen nhw wedi hollol ymrwymo i'r lliw bendigedig yma do. Byddwn ni'n sylwi pan ni'n dod mewn trwy drws fan hyn, yn erbyn y wal wen, mae'r ffram yn edrych yn hyfryd, dwi'n gwybod. Mae fel sef yn fframio'r gwagle, rili, i ryw raddau. A eto, da ni'n gweld y dodrefn o'r 50au a'r 60au, a maen nhw'n mynd yn berffaith hefo y cypyrdda sydd wedi cael ei peintio. A mae hwn yn atgoffa fi o rhywbeth sa'ch chi'n gweld yn tŷ nain. A ti'n gwybod beth sy'n ddiddorol ydy llofft Welsh sa hon, di bod, mae'r grisiau mynd i fyny. Ond mae'n gweithio'n berffaith ydy, fel maen nhw wedi uno yr tŷ hefo yr llofft Welsh. Ie, a fel oedd pethau. Mae'n hyfryd bod nhw wedi cael y drws gwydyr fyna, dwi'n dweud. Ynddi. Y peth wy'n hoffi fwyaf yw'r Kimono yna. Wy'n gallu gweld yn hun yn gwisgo hwnna. Ond mae'n hyfryd o, dwi'n gweld, o'r teg. Mae'n bendigedig. So well gen i fi weld o ar y wal yn fyna na de, na chdi? Ie, fysa.